Shøq angni humrì dvpvt júrøt we tìu taqkèní pv̀mrà wvng nø vtòìe. Yanar dùng shøq angni humrì í we vshvt shvlá 17 ni taq shøq angni hum we Mvchv́ng Bócing Mvnù Rvwá kèní pè Tìnmun Ang. Vshvt shvlá 17 ni taq shøq angni hum we Bvdócing Cíwùn Rvwá kèní pè Tucv̄n Ang. Vshvt shvlá 20 ni taq shøq angni hum we Bvdó Lúngzut kèní pè Henry Nobok. Vshvt shvlá 21 ni taq shøq angni hum we Mijina Gvlùmbv̀n Boda yv́ng kèní pè Myulat Ang. Vshvt shvlá 21 ni taq shøq angni hum we Bvdócing Màìgè Boda yv́ng kèní mè Francisca Kònbu nvng yanar dùng shøq angni humrì shvngbe dvpvt vjú røtnàí. Nøngmaq rvcv́ng cèrì kaq pv́nmv́n yv̀ngshà we ó kàngpè gvray á, nà bø̀ng svng shvgù nìe, shvri ngìe. Yanar dùng shøq angni vhum we angcǿ angcèrì shvngbe dèni dèyaq høqshaq zúnshì lún rì rvt oqà wàìe. Tuq rà we nǿngshv́l taq gø vkàngpèò cv̀nshé pvlacèí èshø̀rshà nø yvk we angpv̀npv̀n vhúmshì rvtø̀ ong jòlv́m jejú èzí daqshà wàì nø rvtnímshàìe. Gvrayò shóngnøt í èshø̀r daqshà wàì nø gø rvtnímshàìe. Yanar vdùng shøq angni vhum we angcǿ angcèrìò angpè angmè angcǿ angcèrì shvngbe taq rà we jejúrì èzí daqó wàì nø Yesu bø̀ng taqkèní rvtnímshàìe. Amen.